Shalom Elohim, terima kasih ke ayat bacha kitai ari John bagi satu iya nya ari satu sampai 13. Enti kitai macha ari pun tadi kitai ninga iya ari terubah kelia jaku udah bisi iya nya jaku ingat nya Injil udah bisi. Jaku nya enggau Allah Taala, jaku nya endang Allah Taala empu. Enti ku mai kitai pulai ngagai Genesis mimit eh, pulai ngagai pemungkal kitai ninga dia ari pun dia. Roh Kudus datai di dunya tu. Dunya tu petang. Lalu Roh Kudus nya lalu nama nya kitai nya ngelamun dunya tu. Au. Laban dunya tu nadai form, nadai utai. Udah nya siku orang bejaku. Allah Taala bejaku, Aku ka mai kita meda anda. Roh Kudus, Allah Taala. Bejaku. Sapa dia meda kita? Nama jaku tadi words? Word is kumbai kitai gospel, Injil. So there are three character dia. Holy Spirit, God, He speak. Reti nya Injil tu ari pun Iya endang Allah Taala laban Iya endang Allah Taala. Lalu utai terubah digaga Iya nama let there be light. Awak ke dia bisi penampak. Lalu enti kita macha tadi ari ayat kita macha nama nya Isaiah tadi, lalu iya ngaga dunya, nadai utai ti dalam dunya tu ti enda digaga iya. Au, nama kena ngaga tukul? No. Iya ngaga dunya enggau semua utai ke bisi dalam dunya tu ngena word, Injil. Ya. Injil ngena iya jaku nya kena ngaga dunya. Au munyi ku utai he creates create the world out of nothing. No form, nadai utai dalam dunya tu kelia. Tang Allah Taala bejaku word Injil lalu Injil nya meh kena ngaga dunya tu start ari penampak. Okay. Lalu kita macha dalam ayat 4 tau. Lalu penampak nya ku iya pengidup. Pengidup nya meh idup kitai ba dalam English madah in him there is light tapi kitai Iban idup dulu neh in him there is light and in that light is the life of man. Reti nya dalam iya bisi penampak. Okay. Penampak nya meh nyadika pengidup kitai mensia. That's why kitai nyi mensia kitai lain ari orang. Okay, laban kitai idup dalam penampak. Laban madah dalam penampak kitai bisi pengidup. Kitai nadai utai dikelalai kitai. Aku selalu emphasize nya ba ba gerija kitai, kitai nadai utai dikelalai kitai laban kitai diau dalam penampak. Nadai utai ke disembunyi ke kitai. There is nothing that I hide in my life. Au, semua nya transparent. Terlebih agi baka orang ke pemimpin, pastors, Au, enti pastor nya bisi utai ke bisi utai ke lalai sida dalam pengidup sida nya, then something is not right. Ya. Enti kitai diau dalam penampak, reti nya nadai utai ke dalam kitai enda ditemu orang. That's the word. Au, nadai utai ke dalam kitai enda ditemu orang. Ha? Nya alai dalam penampak ke bisi pengidup. In that life, in that life we have life. Pengidup kitai. Reti nya kitai diau dalam tampak, ukai kitai diau dalam pemetang. Enti diau dalam pemetang, kitai bisi utai ke disimpan kitai, bisi utai ke enggai temu orang. Au, ari jaku kitai, ari macam-macam lah aku ingat ke jaku kami tuai. Au, ukai maya aku, maya orang dulu ari aku. Aku tuai ke munyi ku indai Bill, eh indai, indai Leo tadi. Okey, aku tuai ari sida iya. Orang ke tuai ari kami kelia. Enti sida bejaku enda kala betul tai sebut sida ambu ketua rumah nemu tai sebut betul agi. Berapa kepin getah ulih naun tuan? Eh bisi nulung kepin. Tapi bedau iya ulih enam kepin. Nama kebuah jaku nya? Nyadi ku jaku orang kelia nya jaku tinggal dilah. Betul nya ti rumah neh. You see, kitai selalu ngelalai ke utai ka kitai. We never speak the truth. Au, bisi tinggang dilah indah. Diatu baru ku nemu actually that tinggang dilah is lie. Bula. Neh. Ya, that tinggang dilah is bula. So kitai nyadi orang Kristian kitai nadai utai dikemula, nadai utai ditinggang kitai, nadai utai ke disimpan kitai ke ndai enggai orang nemu. Okay? So nya meh kebuah kitai diau dalam penampak. That's how we live in the light. Lalu ayat enam tadi, dia John, ingat orang ke nulis tu ukai John the Baptist tau, John menyadi nama kitai meri Jesus empu tau. Nya John tu nulis iya madah, Bisi siku pia orang dikumbai John the Baptist. Nyadi John tu udah iya besai, iya lalu nama nya ku kitai diau dalam padang gurun. Lalu iya berita nyediaka penatai Yesus Kristus. Au, iya nadai makai utai mina iya makai enti kitai macha au dalam Bup Kudus iya mina makai honey nama kitai nya ai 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 singut ai singut. Correct ai singut deka orang Saratok neh. Ai ai madu iya. Iya iya endang bejalai dalam padang gurun nusui pasal Injil madahka penatai Yesus Kristus. Madahka enti kita ka selamat ku iya tinggalka dosa kita. Ati kita selamat ke tinggal ke dosa kita. Nya alai, iya datai dulu ari Yesus Kristus nyedia ke penatai Yesus. Maya iya dikandung oleh indai iya enam bulan Elisabet. Nyadi Elisabet tu sekali betunggal enggau Mary. Au. Maya Mary bedepadah ke Roh Kudus nuan diatu udah bisi tubuh, iya nya ari kuasa Roh Kudus, Mary lalu nemuai ngagai. Ngagai Elisabet. Kita ninga dia ne, maya Mary datai ba rumah Elisabet, da nama nya anak dalam iya lipat. Reti nya anak nya begerak. Aaa laban begerak anak nya. Nama kebuah? Laban Yesus nemuai ngagai iya. Okey. Nya alai kita ditu kitai meda. Iya dulu ari Yesus, dikandung pun dulu ari Yesus enam bulan. Okay, tang diatu iya dulu ari Yesus ba padang kurun madah ngagai orang prepare the way of salvation. Siap sedia kita ke penyelamat kita. Tinggal ke dosa kita. Laban datai orang agi siku orang ke aku nadai aku enda layak ke muka sandal iya. Okay, nya utai ke tusui iya. Nyadi iya ukai penampak. He is not the light. Tapi iya nyediaka penampak nya. Dalam 2 3 hari, dalam 2 3 minggu tu aku deka mai kitai ninga John tu tadi. Au, iya ditu iya madah. Dalam tu orang di, John John ke nulis tu describe iya ukai penampak. Tang iya nyediaka penampak. Iya ditanya orang tu ila. Sapa nuan John? Nuan nabi ka? Nuan sapa ka? Nuan Elijah ka? Aku nadai ka. Aku kai nabi, aku kai Elijah. Nama ku iya? I am the light. Aku meh ku iya, eh, I am the voice, sorry, forgive me. I am the voice. Aku meh suara. Lalu suara, enti kitai nya kaji suara nya, suara nya bisi ulih peda kitai ka? Ulih kitai meda suara? Nadai neh. Nya alai kitai meda John the Baptist, iya nadai kala promo iya empu. Iya nadai kala madah sapa iya. Tang iya nunjuk ngagai orang penatai Yesus Kristus. Sediaka kita ke penyelamat ke tinggalka dosa kita. Au nya meh John tau. John nyediaka penampak dunya. Iya ukai penampak. Iya nyadika saksi ke penampak ari Tuhan. Iya ke nyadi saksi ke penampak ari Tuhan. Ngagai kita orang Kristian. Kitai tu meh nyedia nunjuk ngagai orang penampak Allah Taala bisi ba kitai. Munyi ku Indai Leo tadi, iya quote utai ke share ku pagi tu. Dalam share ku pagi tu dia aku madah, ukai aku ukai jaku aku au, jaku Tuhan au. Walaupun kitai dunya enda meda iya. Dunya nadai meda Allah Taala, tang kitai meda pemanah Iya, mulia Iya. Nama kebuah? Laban Iya idup, lalu Iya idup dalam kitai. Ya, Iya idup, Iya idup dalam kitai. Nya alai kitai meda utai peda kitai iya nya secara rohani. Kitai meda pemanah Allah Taala ba pengidup orang Kristian. Kitai meda pemanah Allah Taala ti merekat kitai. Siti ah ba kitai orang Kristian, kadang-kadang kitai enggai enggai ngaku pemanah Allah Taala ba pengidup kitai. Au. Ukai enggai ngaku, kitai enda meda, kitai enda realise but the blessing is there, the problem is you don't recognise it. Kitai enda ngelala iya. Enda ngelala berekat Allah Taala nya. Share ulih Indai Leo tadi taja kitai taja dunya enda meda Tuhan tang kitai orang Kristian ti bisi iman kitai nerima ngelala Tuhan kitai meda pemanah iya kitai nemu utai ke nyadi ba kitai ari iya. Au tadi iya meri siti testimoni pasal iya empu ke. Orang iya ngasuh orang besampi give up. Alright. Siti aku rindu ninga nya indai ina indai Leo because the joy in us is not gaga. The joy in us is derived from ourselves. Walaupun keadaan nya nak manah dipeda orang. Ya, I mean keadaan nya overwhelming munyi ku jaku orang putih. Nama jaku orang putih overwhelming kelalu berat ba kitai. But the joy of the Lord is there. Nya lah ke ke meri kitai belainan ari bukai. Nya lah munyi ku madah tadi taja orang dunya enda meda pemanah Allah Taala tang kitai ngasaika. Laban iya dalam kitai. Nama pia dia? Laban aku idup ke dalam. Aku idup dalam kita. Nya meh beza kitai nyadi orang Kristian tau. Nya alai puji Tuhan tau kitai nyadi orang Kristian okey kitai endang idup dalam penampak. Kitai enda diau dalam pemetang agi. Ya, kitai enda diau dalam pemetang agi. Lalu kitai nurun ke baruh agi ngagai nama utai disebut dalam John bagi ayat tiga bagi satu ngagai ayat 13 tu. Dalam dia ayat ayat 11 iya madah iya penampak iya datai di dunya meri pengidup tang dunya enda ngelala iya. Ni ku jaku kitai tadi dunya enda ngelala iya. Dunya enda nemu nama pemanah iya. Alright. Tang ku iya ngagai orang ke ngelala iya, iya meri kitai kuasa nyadi anak iya. Tu utai ke manah mai ba kitai orang Kristian. Okay. Dunya enda ngelala iya. Dunya ngelala iya laban iya manah. Ati kitai nanya orang orang bukai Jesus sapa ko kita? Oh Jesus ke nabi, nabi ke manah, pengajar ke manah, pajar pengajar ke chukup manah ajar iya. Tang siti dunya enggai nerima iya. Iya ukai Tuhan. Ya. Dunya nerima iya ukai nerima iya sebagai Tuhan. Tang dunya nerima iya sebagai nabi ke manah, pengajar ke manah, kaunselor ke manah. Tang ngagai kitai menyadi kitai nerima Iya sebagai Allah Taala kitai, Tuhan kitai. Alright. Nama kebuah? Laban Iya idup dalam kitai. Aku ingat ke lagu siti aku chukup rindu ke lagu nya dalam bahasa English madah, How do you know that Jesus is alive? I know him. He is living in me. Ha? Sekala ninga lagu nya kita. Kati ke tiun nya enda ingat ko. He lives, he lives, Christ Jesus lives today. He walk with me and talk with me along life narrow way. He lives, he lives, he, and Christ lives living today. You ask me how I know he lives. He lives within my heart. This is a beautiful song. Lagu ke start aku nyadi orang Kristian dia tu chukup negu aku tu meh. Sampai sehari tu it is still in me. Nama aku ba laban Yesus dalam aku. How do you know that he is live? He is alive. Yes, he is alive and he is living in me. Alright, there's a difference nya apa namanya Pe beda iya kitai enggau agama orang bukai. Nyadi agama orang bukai mayuh ngelala Jesus oh iya din da serega din. Bisi lagu siti madah He is watching over us. That is not true. Bisi lagu siti bisi lagu pangan kami madah Allah Taala merening ari serega merening kitai meda gaya kitai. Jesus never look from the heaven. Why? Laban iya diau dalam kitai. Amen. He is in us. Ukai merening ari serega. Nya alai, how do you know that Jesus live? Yes, because he lives in me. Iya diau dalam aku. Okay? Iya datai diterima bang enda diterima orang tang ngagai orang ke nerima iya ke iya meri aku kuasa nyadi anak iya. So kitai nyadi Kristian ukai ari darah enggau dagin. Tang kitai nyadi Kristian laban kitai diterima Iya ari pengasih Iya. Dalam English ayat keempat, English madah, iya madah dia we are become His children because of His own will and He His decision. Iya nya Iya pulai ngagai peneka Iya empu. Nama kebuah laban kitai ngasi, kitai nerima Iya, nya alai kitai nyadi anak Iya. Okay, ukai ari darah enggau daging. So we are his children, kitai anak iya laban kitai diterima iya ulih kuasa darah iya lalu nitihka peneka iya empu. That is according to his decision. Aku ingat oh, maya orang nadai anak. Okay, bukan ngeni Delio enam iku engku engku empat. Ha? Orang ke nadai anak, ka maya beranak, kati ku chara sida iya? Minta anak orang. Ngambu anak orang. Okey, enti kitai ngambu anak orang, kitai mai orang nya apai indai iya kini ngagai court. Datai din kitai mesti ka munyi ku jaku, kitai diatu datai rumah nyetim iya. Au datai din betemu enggau aaa kunsil ka atau aaa DO, bisi borang siti dia kitai madah aku ngambu anak tu lalu mayuh meh utai dia au. Udah nya pengundi sign kitai tang yang penting sign kitai enda enda bisa au, yang bisa bisa mai nama dia. Chup District Officer. Lalu dia chup iya, diatu tu sanu, diatu anak sanu. Tang ingat ke neh, udah kitai deh chup iya, anak nya ila iya bempu harta kitai. Kuma jaku diatu ku udah bisi empat iku anak. Aku ngempu siku siku agi. Nah tu bechiping ke ko. Laban undang-undang madah asal iya udah diampu ku nyadi anak aku udah disil, iya mega bempu harta aku. Baka nya meh kitai orang Kristian tadi. Kitai bempu harta Allah Taala di surga din. Pemanah iya. Kitai bempu mulia iya. Kitai nempu semua utai ke bisi iya ke kitai, kitai bempu iya. Nya alai kitai diatu nyadi anak Allah Taala laban ari peneka iya. His own decision. Nitihka peneka iya empu laban kitai ngasika iya. Lalu ke dudi iya kitai dichup ngena darah iya baka DO ke ngechup kitai ba ba nama nya ba district office. Okay baka tuai rumah nemu lah sida selalu ba district office tau. Chup uhh DO sah anak nya kitai. Pia mega sah meh bempu harta kitai. Baka nya kitai, kitai sah bempu pemanah Allah Taala ba kitai. Alai kitai kesah bempu semua utai ke bisi ba Allah Taala iya nya kitai empu iya. We are heir to the throne enggau Yesus Kristus empu. Kemari kitai bisi meda nama nya ku kitai nya uhh King Charles the Third ya he was enthroned alright. Tang sebedau iya di enthroned iya hanya Prince of Wales ya. Iya mina Prince of Wales. Tang maya indai mati, he is heir to the throne. Iya lah pempu raja kuasa raja indai iya. Baka nya kitai menyadi kitai we are heir to the throne. Allah Taala. Laban kitai mega udah disah nyadi anak iya ke ingat ke kitai dibeli iya di nama kitai nya kitai udah dichup iya ngena darah iya. Ti nyicil ba akal iya, ti redeem kitai, meli kitai, au nebus kitai ari penyai kitai. Okey nya meh utai ke diajar kitai dalam minggu tu. Aku arap ke Allah Taala merekat kitai. Okey aram kitai besampi. Allah Taala ke Apai kami terima kasih Apai jaku ajar nuan. Allah Taala terima kasih Apai laban kami Allah Taala pempu ke mulia kuasa enggau pemanah nuan Allah Taala laban kami udah diambu nuan nyadi anak nuan. Kami jadan nyadi anak nuan Allah Taala laban ari peneka nuan empu laban nuan meda kami Allah Taala udah ditebus Tuhan dosa nadai ba kami agi laban kami udah nuan diau dalam kami. Lalu dalam pengidup kami Allah Taala iya nya kami idup dalam terang. Nadai utai ti bisi ti lalai kami Allah Taala. Kami transparent. Terima kasih Tuhan ke jaku nuan berkat ke jaku nya berkat ke semua kami ke bisi ditu pia mega ngagai orang ke mending ke jaku tu Tuhan melalui YouTube apai. Terima kasih. Dalam tu Allah Taala kami minta dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.